Halo guys, balik lagi di channel Evan Fahmi. Di video kali ini gue mau unboxing paket bundling gaming gear dari Fantech Space Edition. Jadi Space Edition ini warnanya putih semua untuk setup yang putih jadinya pastinya. Ini gue beli di 899. Paketnya lengkap, sangat amat lengkap, sampai headset stand juga kita dapat. Katanya sih harga normalnya 2,4 jutaan. Tapi karena promo launching kali dan ini promo pre-order juga. Jadi harganya jadi 899. Katanya sih satu toko cuma dapat 50 slot. Jadi kalau udah habis slotnya nanti jadi ke 999, beda 100. Dan nggak tahu kapan balik ke harga normal jadi 2,4 juta. Tapi gue udah cari kalau per satu piecesnya itu emang udah ada dan harganya mahal, dihitung-hitung emang kayaknya nyampe 2,4 juta. Ya ini nggak dibungkus dus apapun, cuman dikasih bubble wrap doang. Paling dusnya penyok. Tapi ya udahlah, mudah-mudahan nggak apa-apa isinya. Pertama kita dapat mouse-nya ini X17 Black, dibacanya apa ya? Black, kayak hitam. Sini ada headset stand. Terus kita dapat mousepad juga. Namanya Firefly, kayak merek sebelah. Tuh dusnya kebuka lagi. Aduh. Ya udahlah, nggak apa-apa. Terus ini headset dulu deh. Ini headsetnya Captain 7.1. Tuh kan dusnya pada penyok. Terus ini keyboardnya Maxcore. Ini gua dapet yang brown switch ya. Switchnya itu Otemu. Kalau nggak salah ya dia tuh ada red dan ada blue juga. Dan ini gua nggak milih, sedikasinya dan dapatnya brown. Terus kita dapat, ini dulu. Ini dapat gantungan kunci. Blur. Nah ini gantungan kunci model karet gitu. Terus ini dapat kaosnya, ada logo Fantech-nya, dan ini ukurannya blur lagi. Ukurannya XL. Mudah-mudahan muat. Gue singkirin dulu bubble wrap-nya. Gue mau unboxing dari headset stand dulu karena kayaknya ini yang paling simple deh. Kita buka dulu segelnya. Sobek ya. Terus kita buka. Aduh, kameranya kenapa nggak mau autofocus dengan cepat? Ini ada buku petunjuk pemasangan, instalasi segala macam. Ini ada stand base-nya. Dan ini ada stand-nya. Udah nggak ada apa-apa lagi. Stand-nya warna abu dan stand base-nya warna putih kayaknya. Nah ini stand-nya. Udah gitu dong, cuman tiang doang udah. Nah ini stand base-nya tuh warna putih, ada logo Fantech, dan ini nggak ada nyala-nyalanya karena nggak ada colokan kabel. Tuh cuman ada logo Fantech doang. Tapi oke sih kelihatannya. Coba gua pasang dulu. Pasangnya gini, diputar. Kok miring? Oh harus sampai pas ya, ada feel-nya gitu. Klik baru udah pas lurus. Ya lanjut, gua mau mouse karena kecil. Ya buka mouse-nya nggak disegel ya kalau ini, tinggal langsung dibuka doang. Ya gue buka dulu dan dalamnya, ini mengganggu. Sorry yang ngeblur. Karena autofocusnya lama emang kampret sih. Dan gue sendirian shootnya. Ya ini ada nggak tahu apa, kartu garansi kali. Terus ini manual kali. Ini ada mouse glade cadangan. Oke sih, dapat mouse glade. Ini bukanya gimana ya? Disegel ternyata. Jadi yang disegel tuh box plastik, nggak, dusnya malah enggak. Dibuka sebelah aja cukup. Dan ini dia mouse-nya X17 Black. Ada logo Fantech. Ini halus gini. Asik sini kelihatannya. Gue singkirin dulu kali ya. Minggir boy, minggir. Nah ini kabelnya
kabelnya udah sleeving dan ini mirip M65 gua nih. Terus dia ini permukaannya doff gitu ya, putihnya. Kalau M65 kan glossy. Asik sih tuh dipegangnya. Sekarang tinggal headset ya. HG11 Captain. Ini juga nggak disegel, tinggal buka doang. Set. Oh, segelnya di samping ternyata. Aduh, kanan kiri dah. Ya, ini dia headsetnya. Angkat dulu. Di dalamnya ada, yaitu manual paper, paling disingkirin aja dulu. Siap, kita buka headsetnya. Jeng jeng jeng. Iya, ini dia. What? Ini gede banget loh headsetnya, serius. Aduh, bentar. Kabelnya kelilit gini. Iya, oke sih kelihatannya. Dia mic-nya fix, nggak detachable, kabelnya fix. Nah, ini kabelnya kayak model Rexus gitu ya, jadi karet tapi tebel dia karetnya, bukan sleeving. Mungkin gua mau bandingin sama headset gua kali ya, biar kebayang gedenya segimana. Nah nih, ini ATH M40X gua, dan lihat deh, ATH jadi kelihatan kecil banget. Tuh, lihat. Ya ampun, lingkar kepala sama driver kalah semua. Tuh, perbandingannya tuh dari drivernya aja ini tebel banget. Dan ear cushionnya juga tebel. Nah, ini kelihatannya asik sih, ear cushionnya tebel dan kerasa empuk, lembut lagi. Gue singkirin dulu dan lanjut ke mousepadnya. Si Firefly. Kayak nggak ada nama lain ya. Kenapa sama kayak merek ular namanya? Susah bukanya. Iya. Nah, ini dia mousepadnya. Jeng jeng jeng. Warnanya abu coy. Kita dapat kabel. Kabelnya detachable karena lepas. Bagus loh kabelnya. Sorry ya, meja gua kecil dan kerasa berantakan karena emang belum diberesin dan sempit. Jadi gua singkirin dulu. Berhubung ini mousepad yang extended. Aduh, iya ternyata gede ya, extended sih wajar. Kenapa ngeblur? Nah ini lihat perbandingan sama MM300 gua. Ini sebelah kirinya udah sama dan nih astaga ngeblur mulu. Nah ini MM300 gua lebih panjang. Lumayan lebih panjang, nggak nyampe sejengkal sih. Tapi kalau lebarnya sama lah 11-12. Gue cobain colokin kali ya, biar kelihatan nyala-nyalanya kayak gimana. Gue pinjam kabelnya DA. Kita colokin di sini dan langsung nyala cuy. Dan ngeblur banget. Astaga. Nah ini sini ada tombolnya buat ganti-ganti mode. Ya modenya paling gitu-gitu aja sih, kayak color shift, color breed, terus color wave. Cuman satu tombolnya, jadi nggak bisa diatur intensitas cahayanya kayaknya. Tapi cahayanya nggak terlalu silau sih, tapi tajam gitu. Tajamnya kalau kita pakai di gelap. Coba gua matiin ya. Nah kalau dipakai di gelap gini kan jadi tajam, asik banget tuh kelihatannya tuh. Jadi mouse lu nggak akan nyasar, ada garisnya. Udah lanjut kita ke bagian keyboard. Keyboard adalah yang terakhir. Ini tipenya Maxcore MK852. Ini nggak disegel. Sampingnya nggak ada ternyata, nggak ada cuy sekarang mah. Ya ini dia keyboard. Enteng banget cuy. Enteng banget serius. Ini kita dapat stiker Funtech. Kok yang lain nggak dapet ya, cuman keyboard doang yang dapet.
Dapat key puller juga. Gua singkirin busanya dulu dan kardusnya. Minggir woi, minggir. Aduh sempit, kampret. Nah, ini dia keyboardnya. Oh, ada manual paper. Gue buka ya. Jeng. Wow, ini mah full white nih, cuman tombol multimedia sama bulatannya aja abu. Ini brown switchnya menurut gue lebih lembut dari brownnya Cherry MX ya. Lebih soft gitu. Ini di bagian belakangnya dia punya kaki, bisa ditilap. Terus kita dapat putaran ini. Nggak tahu buat volume, nggak tahu buat intensitas cahaya, nggak tahu buat apa. Gue juga nggak tahu nih. Dan ini bisa diklik. Terus sebelahnya ada tombol multimedia yang bisa diklik juga. Pastinya, namanya juga tombol. Nah ini gue coba buka switchnya. Bukan floating, kisi susah, cabut langsung. Nah ini, Outemu Brown Switch. Ya ini lebih lembut serius daripada Cherry MX Brown. Brownnya beda, sama-sama brown. Kalau ini menurut gue lebih ke red ya, jadi lebih soft. Kalau yang Cherry MX kan deket ke blue. Tactile-nya tuh berasa banget. So itu aja deh unboxingnya. Gue akan review terpisah aja kali ya. Kalau disekaligusin semuanya kayaknya videonya bakal panjang banget. Ini banyak banget cuy. Ini ada berapa item nih? Ada 5. Tapi mungkin headset stand gue masukin ke review headset juga. Kalau reviewnya disatuin nanti nggak in-depth reviewnya, kurang afdal. Jadi nanti gue cobain pakai dulu, terus gue review satu persatu. Kalian komen aja di bawah mana barang yang kalian paling penasaran untuk gue review duluan. Itu aja unboxingnya. Jangan lupa kalian like, comment, share, subscribe channelnya Evan Fahmi. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye.